Pray you masterpiece. I said the name is Mike Mustard Seed, God's mesmerizing masterpiece. And after this masterpiece, I hope and pray you masterpiece. Wota nendlebe mite nenzaba. Agehlebe. Umhlaba uyangcayelwa. Lomhlaba uyangcayelwa. Lomhlaba awujayelwa futhi awuzelelwa. Ngoba lomhlaba ungawuzelela utawubese ulandzela ligama lawo uyakuhlaba. Umhlaba uyangcayelwa. Lomhlaba awuzelelwa. Igama ngusibonga inkosi ngihaya leti tinkondlo ngoba lesiphiwo ngisiphiwe inkosi. Mina ngivele ngibeka ipheni phezu kwephepha bese lokho kuziyinkondlo kuyibhala khona. Mina ngivele ngibeka ipheni phezu kwephepha bese lokho okuyinkondlo kuyibhala khona. Jabula sengikhona lokho kuyinkondlo manje kuzoyibhala khona. Ngithe kuwe lo mhlaba awujwayelwa, lo mhlaba uyangcayelwa, lo mhlaba ube uhlonipha futhi ube usaba ngoba wangawuhloniphi utawubese ulandzela ligama lawo uyakuhlaba. Sesikuva ukhuleka imikhuleko lethi yes makathi. Ngani wena wathi ngeke ungishiye futhi ngeke ungicele, kepha emaqinisweni mina la emhlabeni sengidiva ungathi ngisele baleni. Kuhle kwabomshengu emathemba onke sewashabalele. Yes makathi. La emhlabeni ngidiva ungathi ngisele baleni. Livi lakho lithi umsa wakho sonke usanelile. Kepha mina sengiva ungathi umsa wakho ungumfulathelile. Emadvolo lapha phansi sengawabethela ngemathembe ukuthi kule nkonzo yekukhuleka uma ngitinikela simakadze utangilalela. Angisho lokuthini, angisho ukuthi livi lakho simakadze alisilo, kepha ngithi leya impilo njengamanje idzinga lesivela kuwe simanga. Ngathi singilele ngevala ivili itsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngiyathulisa ngalivala iphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Lase ngiyavuma ngoba lafika kimi livi ebusuku ngilele lathi vuka ulalele. Leli livi lalongateli longalali yena yedwa umdali. Ngathi ngisaqhubekile ngilalele lakhuluma livi lathi kimi wena sewungilokhethekile uyawuba imbongi leqavile umbhali lobhadlile. Kepha lokungetulu kwako konke ungamkhohlwa longetulu kwako konke lekunguye lokuthumile. Ngiyathemba ungivile. Ngathi singilele ngevala ivili itsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngiyathulisa ngalivala iphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngilele ngevala ivili itsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngiyathulisa ngalivala iphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Ngase ngiyavuma ngithi nembala ngidawubhala abantu baphile. Ingani inkosi lesipho ingiphile. Somandla ngalobuciko bemagama ungibusisile. Ngakho ke ngidawuloba ngicinisekise ukuthi emoya newemphefumulo emanceba ngiyawathoba. Kanike nami ngiyathembisa ngede ngathi khukhumeta nangekwesimilo ngiyawutithoba. Ngathi singilele ngevala ivili itsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngiyathulisa ngalivala iphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngilele ngevala ivili itsikimi Bhala Mbhongi. Ngathi ngiyathulisa ngalivala iphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Ngase ngiyavuma ngithi nembala ndawubhala ngibhalele bomnaketfu nabodzadzewetfu labo tinhlitiyo tabo tidzabukile. Ngidawubhala ngicinisekise ukuthi ngalobuciko nebumnene bemagama ngibashiya badududekile. Ngidawubhala ngibhalele bomsanga yethu ngivuselele onke emathemba lesebawalahlile.
babuye bakholwe futhi kwekuthi lamaphupho lebese bawangcwabile angasaphinza avuke futhi aphile. Nembhala ngidawubhala ingani livi likhulumile lathi utawuba imbongi leCathyville umbhali lophahlile. Ngathi ngilele ngevalivi litsikimi Bhala Mbhongi, ngathi ngiyakuthulisa ngalivaliphinza litsikimi Bhala Mbhongi. Ngase ngiyavuma ngithi nembhala ngidawubhala. Ngiyabonga.